Það er bara, þetta var seglu sigur, þetta ekki? Yes, þetta er ekki. Hvað, hérna, hvað er að gerist þau labbað með mér í gönnum? Hvað er að gerist þessum? Við vorum yfir í hálfleik, þá komum við aðeins tilbaka og þá fórum við aftur að spýta lóðana og þá tókum við það bara, vorum yfir allir tíman í endan engi pressa og tókum við það bara. Þú voru alveg Þetta hefði nú samt að geta farið í báðar áttir því, þannig hérna, hvað er það svona sem að ítir ykkur yfir? Í hverju voru þið betri í dag? Mér varst að hefa boltan vel og þegar Óli fór út að meiddist í hálfleik eitthvað í tanni og þá fóru þeir að sækja mér inn í og skoruðu fullt og náðu leiknum og þá fóru þau bara aðeins að íti og skipta á skrínum þarna undir og þá tóku þetta bara. Það var einu sessi þeirra. Væntanlega gott að byrja á sigri í svona mótið eða ekki? Jó, það er geggja, það er alveg mikilvægt. Þetta er með 0 sigur senast þegar ég var innar. Og við byrjum á sigri, þetta er bara að fara upp þess. Hvernig þessi liður að koma saman svona á þessu? Mjög vel, mjög vel. Síðustu vikum og... Þetta er heillega bara 12 menn sem eru bara geta að spila allir. Þannig að menn stíga upp. Svo ég hjörtur og margir bara. Þetta verið geggjast. Finnland á morgun, já. Hvernig hérna, erum alltaf að vita kannski eiginlega ekkert þá? Nei, við ferum á videofund á morgun og tekum á þessu. Sjáum við kannski, ég veit ekki hvort þessi er búin að spila. Horfum á það og dáum hvað við þurfum að gera til launa. Alveg að lokum, hvernig ferum drengina í búblunni? Sver bara með, fyrsti dagurinn. Fýtt matur og ekki mikið að gera þér, við notuðum bara recovery. Allir vinir? Já, allir góðir. Takk. Takk.